Tini pharsalo Bishramganj Chorilam RD block bai khobjak Herma Hall o YTF TWF miliwi kaisa kok chaplaima panda khlai laikha. Aro manjakha Bishramganj ni Sub Zonal Chairman Suron Debbarma, Buddha Debbarma, Jiten Debbarma tei YTF ni adongrok. Hello. Hello, check. Hello. Hello. Hello, check. Hello. Joto khajani takhuk tei bukhuk songno chwng kobokjago. Norok hai dogan rok hai tongwi sini, hall no bising hapkha belai. VC ni chairman no jani ward o hapdi, hapmani pore o chwng kaisa kotor khe program khainai bwskango, o program o jate saksa chwngna twi nini ani hiya twi. Hingkhe jara o raja ni, raja no hamjagwi phainai rok, bibhinno party khaiwi phainai rok, tini aroni pujawi oro kaisa phaio hwnwi bo uansuknani kok kwrwi, bwkha kuphur khe uansukna nangnai, oro kebo oro sudu Tipra Motha khainai simi, oro CPM tongo, TMP tongo, INPT, IPFT, joto milijak oro hai khe hai khe. Chwng o jaga kuno swrai swrai kwrwi hai khe. Ha? Tamo khe ang le puila no samung tang phaikha, raja ni sengkrak hisabwi samung tang phaikha, tamo bo sengkrak hisabwi khai tongo. Hai phano chwng bo TUIPC ni songothon kaisa khulogwi nai. 2018 simi choba khai phaikha. Aboni bagwi chwng obono twinai bwkha durbol ta khlainai, ang tamo oro kwtal se bwla hwnwi nai, bwkhao uansuk tongkha khe, o bwkhano jorao ruk wngwi nai. Kwphawi kotor rokom wngwi thangmano. Aboni bagwi durbol khaijaknaiya, jotono rajani borok, rajani soinyo ba rajani bwthai hwnwi uansugwi bwskangni chobano success khainani bagwi tei bwskangni program ni bagwi hasing ani purbo bokta sainaka, rang puisani bagwi norok uanana kok kwrwi, norok sudu kharoknani, sinani, bwrwi rokni bisingtwi je porichoi. Kanmani, chumani, charma, kharma, bibhinno twi norok bwrwi rok tai kisa ready khalai nongkhordi, jani bwsai bwsarokno bujogwi naithok khalaiwi bisa, bisiya bisa se bisa jora twi norok ready tongdi. Aboni pore chwla rok bo norokno chubanani ready. Tai kaisa uansukdi, chwng tabuk nokbar watwini jora kwbangma jaga nok huk bai mano. Baksa nok tangmaya, abo hai borok tongo, abono phade chini hamjakmani bisingtwi kebo khoksa khoknwi rwui phano nok tangwi rwlainani bagwi chini 10ta bisi tongo. O 10ta bisi o keboni nok kwrwi hwnwi hwnjakya twi khalainai, baksa khe chubalaiwi nok tangwi rwnani bagwi jotono ready khe bachadi do. O chwng jorani saino jotono khulumbai khe hambai. Kaisa bini chamung sotonani sakha kaisa nangwi hwnma hai. Ang ba abo haino kaisa transplant wngjak khai tabuk chara. Boni bagwi norok kok rok saphuru korok phano naikha baidi. Ang obono sanani muchungo giyani bekti rok samani kokthaio kwbangma bwchwlwi tongo. Bahai hinba, ফলেতে চেনা যায় বৃক্ষের পরিচয় hinwi sao. এবং আচরণে চিনা যায় মনের পরিচয়। Hingke duita word, eko duita shobdo. Uansuk naikhe belai khe kotorma hai. Chwng sawi mano, bwthai nukya khe chwng buphang siniya diba, norok swngwi mano o kokni bisoyo. Phiyaba, ফলেতে বৃক্ষের পরিচয় hinmani kok hwnkhe obo se je bwthaino chawi thokma thokya, yokma yokya, kwkhwi kwtwi saimama hai bini buphangno chawi saimaya. Abo bini ros, bini dusgun ba sotgun bwthaio no mano. Jemon moso buphang chwng kaio, moso buphangno muiyo rwi chai da manlaiyo, yokya na ble bwthai bai se porichoi ble. Obo haino আচরণে চেনা যায় মানুষের পরিচয়, mani ba মনের পরিচয়, mani khe chini bebohar bai chini bisingo tamo tong, chwng tamo nai, abono chwng poriskar khe chini nugo. Tamo salaima hai thasingo. Hoito ba kuno na kuno karone chini working president, president rok phainai wngkha na. Chwng abono bo আচরণে চেনা যায় মনের পরিচয় ma hai khe uansukyawi. Hoito bini kisu na kisu tini Kuno accidentally samung rok tongwi phaimaliya, kuno chwng aboni ma uansuknai, tamni bagwi hinba chwng thansa naio ebong hamjakmani, obono chini moner porichoy wngthung. Obo baino Maharajni naharmung, chwng jotoni dophani naharmung yoknani bagwi kwtal haste ei choba kotor chini bwrwirokni bagidari hai khe je samung kotor yapri barumao teibo yapri bwskang agukthung, ukluk ta uslujakthung, obono ang naio. Boni bagwi chwng kwbangma kok salaio, hoitoba kebo kebo borok saimano. Ang tabuk obo se bisi uansuk kugo. IPFT wngwi dophani bagwi samung khlai tongphuru, chini elakao, chini amchaio mosuk khe bukhuk songni upostiti hai khe ba ongkhorwi phaimani chaitogwi kudiwi yok sanani bagwi aswk nukya chini amchaio. Phiyaba tini Maharajni netritwe ringjak kha dophano chapnani, ei khorangno jotono sara rwkha, obo jotono bwkha thwk thwk nangjakha. Ei thwk thwk nangmani haino chwng jemon langma chaya sak porjonto.